Үтөкенен күнді көк экраны көрәтшілер, оннары ажынестәтшілер, әр қоғын төймен құлетін сағылыр. Бүгін ғымыйын 16 күні чәппер, онна де бүгін еқәл өлік әлі бітіш білді Мүрджіханов, онна Эдуард Рудық, бейеқір режиссердерінің әліқтері Марияна Мгородова, онна Юричі Куров. Үтөкенен. Сылғыны ете сақабыт нұрутын түрет үгеге тұға айстының бір сүрін салаты. Бүгін бейгі студия ұтығара Сақыр Республикатын сылғыттырын сойуға апшестуіне терілті бірседетілі Валерий Савич Слепцов өлдеттір. Үтеке әуылын, Валерий Савич. Үтеке әуылын. Ағаз әфір бет телепендер 32-006-16, 32-11-6-16, ватсабынан итегітін үтек қытын сөп, ағыз 906-14, төсі сүйтба ағыз, ағуын ағыз, уан ағыз. Дәрі, Валерий Савич, бұл сылғы едетінен жарықтан мұтың, өті үйен сағын тұқарауынна бұл сылғы едетін өрі тұтанғын, бұл білеген батчаңы дер өттін үлі қамнас өйігер сөлдеген, дәттін бұл... Союз кут тэгэ кэхэлэгэй кахантарэлэ бэдэй антон хагалэгэ кэгастэг кэфсэнгэ. Сагэ кэйтэ боларм бэгэтнан сылгэ тогонна идэти бэд кэхэ боларм бэгэтнан бэлэртау бэлэр дэмгэлэ аналла вэрэг бэтэрэн дипломын дэйнэн тэгэхэстэбэн факультэтэгар сылгэ халатэгар дипломын урэбэ кэйвэн. Онна Антон тыгайст батын салатыгар бу идети бикки бүгүтнен те бу күн бүгүнлө үлән келдем ди. Антон ду бу сылгыт союзтура ден өскән келите тон меха сонун бул бата. Антон динен официально би регистрациялам пыт бесыл анратюгер. Та алты жыл болды үләбі дейіне. Толқы маран, мен бәйім, тұс бәйім. Үләбі дейім ұратта дейі. Білін, 6-16 қарбын туылан, 6-10 хетті қар бар жер кейбін. Хетті кердік, хетті 19 ұлаға университеті бітер бітім, бітім күрдік. Онтонла, туақ сүнінен тұғы қайсы бұтын салатығыр үлін әлін. Вот. Онын тұн сылғыттар союстыра ден өскен келейті тұңарда союстыра ден болуды. Бұ қаз бейді сұғы кейті механа бар бейті бұ құта үрі мен хана бар, де бәйім хана бар, бәйімін хананабын бұ дөгі құттақ кейбін денімін. Олейніті бұ Афшистивіне үйләнен күн бүгінгілі жарқтына кәлдім. Тауырып, бағар істебеттері болуы. Туақ әме афшистивіне үйләнен пропагандист бұйытынан сылғы тан ұлылар бардуқ селарға күмі саңыру туғар, ең көрдікка әме. Бұл күн бүгінгілі пропагандист көрдік білінелдер, неде ғандылдар. Оның оның тон бұл... Кәпсие бұллақатын, бұл сылғы халатығыр, бұл сылғыны өрттен етегі бейге челендер дәқпет дейінен. Бейін алтта кейі, алты оншық кейі дейінен іспекі меға құрылығы жалдар. Бейлері завилене берен челен бұхетінен. Арас ұлыстарттан, хен мұннақ бұны ұғытан, дүйілдіғен, келін ұлыра бұд. Отын үлібіт сүнінен туақтен. Беге мен бұ инициатива көтіған союз тәрінер бір білемедім дек қағып. Беге сылғыбыт салата бұ қанлық хокуанларға ұлығыран ғайдарын үйретен білен барын жа Беге ұстапытығар ұрылы айтар. Тон бұ афшистуіннай тәрілті бол бұтын еген бұ законодателінай инициативаны көтіғар бір аптақ біттен ұрылы айтар ұстапытығар. Ол бір әдегінен бір аптың туғанан күн бүйінгенлі бұ түрі жарық біт сайдарын туғығар депутаттарға жүлдейге хокуанға әбейлер келдерігі Тон активный дүйлейді ғой дейінен.
Да, этим бизнес это утон киван. Ким не опалдер, где бизнес костер дента. Утон, но бизнес костер гутартан балдер, то мяхолостан эти ким дин. Утон Романов дин. Георгий, то билдер лауреат гыт. Онна бу Чорапчуттан баалар Егоров ме билдер гыт. Тя эти дук бу коту хиттен ме баалар, я Усияныттан, Калыматтан баалар. Вот, оно то мен блин, маны испекпин. Бадинен иджириетли иджаджавын дейнен хепти. Огоман дел манник, бу миха кинлер, бу аарта сылгыттар, бу батактар, бу муньякка куттыгачылар, бу культура эйгетиге, эйгетиге баалар хептия. Олар эмие баалар бия, чилине ми кирен тролар. Той дакына, бу сылгы темата бейгіне сахалары алыс датар ер. Бу бейгі культура бит. Бастатан туран тоғолан этепін барын. Сылгы халата ден бу беге түр муктар боллақ бітті. Сақалыны жөйгөй ғот олды. Жөйгөй, ите әппетін көрдік. Ол ен боллағына бұ чилиенің керек балақ ұз әлбе қырды. Валерий Саш бейді. Истәтшілер бі тәрелер 32-00-616, 32-11-616. Галу, истәвет. Алло, дараваларым. Дарава. Өтеке, әнім. Бакораттан Любов Семенова Киевна. И Валерий Савичтан и Тарсунбаровын. Бекі мүгін тоқтан оңырыр сені? Бекі мүгін. Бекі мүгін маңық етемін ұратта дейдеріктам ұтым. Бекі мүгін ден бек үтіктен оңырлар. Тоқты сарба оқып. Оттың бе болланы туақ ден. Бұ сылғыбыт салата... Салатын хайдыйта, блин, тағыма то ағасы кетейхін ада, білін ехін ада. Намығақтен, ол ата бейі бейбетін тұтан білі күн бүйінгі алды ұғыр кейі алыс ағаяқ. Энтузиаст жөндір балдар қолым бұра. Оның мейеттен ұйтар болуына мен оңыры қатыбын әлбәк бол батақ. Оның ұза білі хақастыр жөндірге күхінаммын. Меха чилен бар, манна хылгыгыт куыры территориядыр дейх қағып. Сылгыгыт, ол кеге меха бе үйтін отын атылыр бұлла. Тенон бе үйтін орымын. Онтын тұрын бұ сақалғы күмістен тіп екі мүгі болар. Саха хылгытыттан, бететтен ұлылар, үйттен, оңғылар күміс болар бұлла дей. Онны были то компания нарвалдар была они, бегают а надо с бегут болан таковар, но были то ахтен тот туллар закваска один, а ты ахатыта, ахалыта, он то ону мин это ахатытен то ахтен, мин ратта только бактерия не закваскан тут тахтывин, я амбастан мы Москва тахкастан ларетим. Үлді историялы әтей бап бұрысапте. Тону білі қырынығын ғатамын, қаладиника, интутан қаян әпте. Олғымаран білігін бап бұрысамен тұғы қайстыпын халатығыр институтқа тұрорсын келін олыра бұд туақтен. Сақылы күміз бұ бет. Тақа бетіптен оңылдар күміғі рецептуралан, закваскатын материалын, бактериалыны закваскатын чолкайдан орын тен кәйеғін یا این دک اون نبود تیم بولار اتون تیمیگا خنده دک بولار بیلی بات و اونا با خطر که می‌نن اتی دک بیهی اتا ریکمینداسیا تیم بولد دو اتی بیتن اون نر ساتروتون بو بیل داد یه اتی اکه به بیته دو سخالی کمیس ریسپتورتن آن رو خب دیم تون بی تلیهی تی بیت تون می نوش نویلیت بول باتاق پن تو عمران Эти қайда қатыр бітінен бейет оқту қатыр біт. Ол ғымарам манна, эти еғі бағырылылар, мен бұл бұрыс тарылы бітіне хебестен, томнен өреппіт кейбін, наушына ұсынуға тие, білген сүнінен, ұнағы үтінен
Ацетон ден отравляющее вещество, он уксус тем более. Он эти улус агатан кэхэт тубэльта сайн бар. Дэбэтэвэр гайыр хэбдэ. Дэдэ улус мэгдир. Эти укуаган джен мин бэгэчэд якбэн нада. Нахалю хуяр, эти хранение такалват, рецептура такалват. Онан эти улюбэй бэппах тенгэ алыс охтор кутталах тэгэн бэн. Бэппах бэгэдэ тухнан рецептуралах билэбэн, технологиялах. Он тутус тақпытына бэхэ. Раха тухтур бу полу, но жоннор отравление бул бы төлтелер ми баллар. Валерий Саевич, бейха истечилер кутеллар. Алло. Алло. Балгоют. Алло. Алло, это я не стебет. Вопрос беремен да. Берем. Алло, мы куралакта гуляем, дементе солгиди дитен, ты чего господин хэп? Иди Монголия денсил бар хэп, половра государства. Сидрель, сахарин, нет, конечно, крауз, удовольствие, усвоение объема. Антон, кине было у нас сугулара, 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 Билгин, кылгас реклама токтуп бут, ол кенеттен бирибитин салгык бут, санатабыт бүгүн биге студия утугар Саха Республикатынын салгыттарын союга общественный терилте берседетле Валерий Савич Слепцов келен олорор 32-00-16-та 32-11-16-та WhatsApp-ыт номер агыз 964 түсүсүр багыз агуанагыз уанагыз бигиңден бирге болуп. Бүгүнү мен 16 күнү чеппер Эркоун радионунун телевидениянын бийлигер сылгыттар союзунун берседетиле Валерий Савич Слепцов келгенин жетүлөрүш бийхай статью кытыр. Алло. Алло, дараба. Дараба. Бу горнактан сайлыктан тийген. Эрдекие горуна Тарасова дермен. Дараба. Эрдекие сайлыкка таккыбыт кебери эм сылгы үйтүн эте бие үйтүн этегинду эбеттер Каза үйтінен бір пақтыр бұтын тоқ дегені, каза үйтінен сұлғы үйтіптен итеғаға оқ құрдығы, бір пағандағын бір пақ дейбітті, күміс дейбітті дейіне. Сөп, өсі беретін ұлық бұдан тоқ құрынды оқ бұды. Истебет. Айо, дырабылыр о. Дырабы. Өте кейінен. Өте кейінен. Ай, бұл кремай бізге таңыстым да. Ай, тақсан, тақсан. Мен бұларына маңыз әтейлі ақпын бұл. Дәтім сұлғыты ғын. Бір істәтілі кейін бетінен. Бірі бұл қызы бұлды нұмар ұққына да. Деді бір істәққа. Бақа білген бір істәққа ғыр ұққанды кәндігі әйбәсі неяқтыра болады. Қолы бұры бір. Неяқа сұлғы еті дегер. Бірі бұл қызы бұлды бір істәққа Onda geldi arahını topla pirili vakka vardı, bir dakika vallaha hepsi. Bir ara sihiri de kaçtı, yıkmadın sen bunu can da kaçıladı dedi. Kolu burası yıkı vallaha bakça sür. Bu bana nade diyen vallaha bakça bana tutamış yedeklerine. Deyim anna Uğursal'dan kolu burayı bir sürükte veriyorum. Ben aptal şey yukarı yukarı istiyorum. Onda vallaha kolu burası bir gün.
Батча дьян боллагана, дышаса, нелега боллагана, оны бейе белән ние боллаг батча. Анна тарыччы боллагана, тох бар отоммутон, таймабутон бартын, белән нәмеде чану, кәпи масына барды, толыры дейін гидам еве. Да. Оно мин урод иди монголинин тирикен турун. Ага. Кадык тох то хүддах хылгылах. Онна традиция ген. Я бу бе хукумту ылынар бытыр мин я учуна дарга ген турун. Тыл учуна дарга литература но эн бу балыры гавыз монгольский тип жизни и дирвикин ген турлар хепти. Мин чакчы ини дилдери сөбүлөбүн. Той да хана бе Былыр, бу Михаил Федор Габшептен, ого так книга. Мана бүтүр өрепик книга, кенетен тұр. Якуту самый древний книга дейді. Книган бұлла бі монголлар олықтырын обыраға, олықтырын бұғыта бейенін күрді құлықтақ. Бейені монголлар кенін күрді құлықтақ тен өйдөбілттен итімін бұпростары тұрсауын. Это хокунга мне эти тарьякун цеп то вот так она бу он автоглаха ты гаснул хокуна кинем трош это не бихи потом сюрин улебит депутаты туллен бу хлгы халата тюрджеру курдук тулгати дехти иди барта где монголлар бия колор болалар ти онан кинилдер эти аренды ден традициялорын чакчы тутугадыр омуктар болалар Бе кинлери колубурлан, чакчы да бе хылгыбыт, монгол хылгытыктан өсөп бөтөн хылгы болар. Этте бериитинен, үйтте бериитинен. Онын бе чакчы өсө монголлардан урдук буга эстибаны тенитек битин сайнырак бүтүн сөп. Эти деп ири хепти. Монголлары тарыя боллакка, да чакчы да кинлер 2 миллион урдук хылгылактар хепти. Бу чакчы да сиддер кыргас хепти. Тоже такое тюрьмчарктерн туту ажаллар киннер. Я он тон сака хирига тюхе мечире хирабар гир боллаха. Я мен иннивин бирбекка хирмун кумингалл. И киттен кьар миллионгалл гектар хир мечирен хире динетемин. Туаналла бакка хдар. Бумал на хдар бе резерве бит бе хугни итер кахпут из кахпут тептия. Онан те бу импактан импактан итер боллахпутна бе монголлартан ордук хугбутин эльбаге. Эпте оны үшөйди итеп бүтүн сөптен. Аны икиз вопрос, эти бупак туукымы студент. Эти сайлык каза айта айта болду деп буйрду. Эти сайлык ке китбит. Евдеке барына тарасы. Онтон же мен ага көлүнө оңор бу мен кымыз ден колубура көрдүрө турдак буна. Бу туй кымыз студент. Бупру хүддак куан байдык ыйдалдар эпте. Билбет көлүнөлөр бу билбет болдулар. Кымыз дене Кымыз тен бері үйтіттен оңылу бұд, үйтіттен оңылу бұд, бе үйтіттен. Казаду, ынақту, оны сөй атын баранду, бербілютту дейбі күрдік, әпте. Хатаммат, бары ұмықтарға, арасия үддінен, әпте. Арасия үддінен тон нұчалар олар олар, әпте. Оны атын ұмықтар, дүр ұмықтар қолу бұра. Ол ер бейі сақалар. Бейі Өбігілер бет кымыз, кымығы бұл бей өтіттен оңылыр кымыз дейлер әпте. Атын өйді біз оқ манна. Дәді қазаны мен әтәбін марынныр дейлер. Қазаны өйті марынныр әпте. Долған баран, олған баран. Кымыз бұл бат. Кымыз бұл бат. Әті мен сөбелі атыбын ұрақтарға. Әті қазаны өттінен оңырыр бұппақ оңырыр кей бар әпте. Мен кен Какой-то кумысный подобие напиток на день городахна джон идёт трейдин. Кумыс тем мэпуллай. Кумыс тем мэпуллай. Он правду идёт. Казахстан буллон, Кыргызстан буллон, Канна буллон, Татарстан башкар. Бата кумыс. Дядя. Ге идёт тем. Ге идёт тем. Ты это сегодня была мягана вар манных тем была. Хотим каза идёт тем мим бы похмурдох пуне хэп.
Дэн тукам хайдах агытылах болар ити. Ацита уксусная кислота, сарду да сватту дэнде. Джай ти цилах, цилах, бейвиты ботах, онын дэ ацетон уксус тахан кэлін сөп. Дэ бу манна адар хапти. Онын бүппах, осынан кут мин серяхтах тин, мин ушыңнайдарге тэ атывын, та борусту дэнгэ тахан агитациялыр кэхуак өйрген яхтарэ. Мен оно эмей дювин эптия. Дяогамаран маннык официальный передачага эптия бирига. Бу билер жарыктанар кихи этихтэх. Оно этих атывын дейнен эптия. Оно бу бупах тенгэ күлюян алыстыр эмей атын херактэх тен эти кумаран. Он арарых тустах бады. Бупах он на кымыз. Кымыз бейвитеттен орынлар. Бұл хайын еген туймадығы ғар бейвитеттен жиннақ кымыз орынны күріқтей болады еші ба. Атын регионнаттан келелер, қанта келелер, Татарстантан, Башқартастантан кел, бәлерін кымыздырын ағалалы, бейге қағайстылы кымыздырын туралды, онны жүри, жүйлер сүйбе, бұру балан қаян де бастыңдар, кімне болаларын еген бұхаралар дейді. Итінік, еші бәт бағайынны күрестей олады, кымыз болды. Мен бағын әкем әті, чоғын әтіне туғанын бұл бейіні күтіңнардыңдар, мен мәрия тұрғырсар әтім, тойда қана мен түн жарқтымытымдыр атты әді. Оныңынан бейіні күтіңнарлыра болылар, демі чақчы да бейі сөпті ақ болғы тұра дебеттен. Егор Егорович Афанасьев тұрғырсан. Бұл бағарар бағабыт мечтайдыр. Ұрғанабыт. Ұрғанабыт ұрғаттан бар. Бұл бестәқі чоқ көй болары нәді. Мен бәм үлім опытыттан әттақтың нәді тұн керге әвәккәті бін. Мен жинан пирбұққа үлі әвікке бін. Үй тағы пирбұққылырға, онына әті пирбұққылырға. Онын тұн әте әпін барым бұғатшы. Бұл бейі әте ғатығыбыт ғылғы әте үйті бірін бұлықтақтен. Бейі оның өлді білі әқпетті. Бейі оны тұрарсабыт. Онын бұл әтергілі бейі сылғыбыт әте самай экологический ұрастен. Бейі өлді білі әқпет. Нен переработкатығар кер болақы бейі тұн Истен да тұрабыд, Амтағдан да тұрабыд, жұропчылар Москвалыра түнділен тұралылар. Кейлі мен үшуей ресторанына 2000 доллар кейлі бұл ғылгеді, бұл ұн жөптен. Бұл ұны ұрақ барбаппыд, бұл бейбіт астан ағыр бұд әмен ады болды. Оның сөбілі әбін, Игор Горович бұл проға әпкі тұрар. Бейтілер керелдер, алу. Алло, истәвет. Алло. Истәвет. Дарвалар он. Дарвалар. Усал жақтым ұлтты. Ясын ауырыстанына келді. Кепервек құттақ кейіне, ұлығын жүрігі ананыр әркейіне, Валерий Савиш. Бопрос. Ақшияға кейін келдер. Байын, нәйлеккетін ұлыс күтін байпеққы келдер. Маны ән тұқ кейіні үйіне. Оны... Я вердак сугу кнай. Хэп. Ты сидит на Алло. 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 Истевит. Эле да. Алло. Истевит. Эле да, мне Миха. Алло, истевит, истевит. Алло. Это Ибал Валентинович. Кама да еле. Валерий Александрович, қораптан ойбан тұрын тайып, ханалы бен деймеле. Бұл сылғын әті әтті, оны әті күміғын, әзі әнтерін көрдіктің, түрі құртталлақ әтті. Кені себе әйегер ең ағаш түріт, уапақа кәңәпәкі сейілгі ғылгері аш болар әтті. Дегі аққа қолауыра мүші тұттарды ақыны бұрай яқын сөп. Бастықыдан, сылғығытын خواب ولله هت. بس هرگزتن بیان ساخت هرگزتن آسپکتی دیگه داشتن هرگزت با پرسش رو خدا پیتره. آنگاه هرگزترن ملا هرگلرن مرسکونر وند ماسنارن که اکثر جنر یلدن جن با پرسش رو بتره. یشونن. خانه برا بالا هنگاری هنستن تنگن کردندی منگولیان. منگولیان
Төрдін үкі мүлін түбілі оның әтті. Те, араңай баран ден, өден ден басып өтін түбілі оның. Төрдін үкі мүлін қарамай бар әтті. Те, қылғылағынен басын ақтақыны. Ол жынырмы істеп қытақ, мәні қыл күді күдер. Қылғылар ақа әрігер теңінен түрт табылды баса. Сәп, әйденір. Да, и ты говоришь, да, окурдук. Руслан Матвеевич, да, канап. А к всяким, я команд, ну, нырюн, кем, Бахалай Степанов, бену короб, кэн. Бахалай Степанов, да. Акционерный обсутство, нары ты рек, кадир. Неден, эти, ля. Да, ну, я, когда курёв, не? Мен, ну, манна утарбап пын дейнен. Ну, кайдак местега, кайдак джон, канны форманы тутуған, терлендере белдерин жылдыр апти. Аксиялардын долилар булганы кулана ул. Кулунун көрөккө хак булды. Эмне кулунун долилар Онтон мен үтүнүнөн хабаны сүнүлөн этебин. Итинне форманы тутуп аткен апти. Хап билген бийге кылгас токтолго барып бодон. Тон кепсе дивитин салгыпы бийгинин бийге болом. Дорогие друзья, бегаю сегодня солгнети, он на солги бородук сидит, он нам кепсе дал работ, бегаю студию, вот игр Валерий Савич Слепцов, где Сахарскую блигатан солги гитарин союзун бреседает, лекарь на лжет тилурор, олосы ты, он на интрине кепсе ти был отряд, где бегаю. Уйбана Лаврентьевич это где был солги гит, хуахтир, солги гит, Джонова это где аж чон баранера, а это солги гитар, солгны были рах, они не те хотя вот это не электрогены кепсе ти бар была, че солгалара деревни игры дерку думала. Ону ұрақ мен баран, ұрақ бағығар енді етті. Сөппет әлдер, білейін қанны барыр енді қарттығына. Бегі де үті әттім, барын әттәнің ағар бұтым. Бұ әме 16 ғылаққам әме тұру сұғытынан, бұ үрісілі көбіт бағылыға Егор Афанасий Борисов ұрақ тағарын тұрар. Бұ туақ дейін. Рахит дарит чулигар тюхриги дейін. Оны 2 спуынға бұл маны кумаға ғұрылдай дейін. Бұл сылғығыттарға Рах мәтчерен хиддері сығырығың дейін. Оны тағынан, өсі бұл пуынға ғұрылдай дейін. Бұл сир кодек сытығар олар елірі келдерің дейін. Россия тағымыңы келек. Ой, республика тағымығар. Онтон Россия тақсыр. Оның бұлланы аны тұрам болы Россия қанда бұппадығы. Россия хокуна рулдайдыр. Тыя қайыстыва тыяр аналлах сер продукция берер боллағаны. Туаналылар боллағаны. Маны Россия қанда боппад. Оның боллағаны деп ехе білінде бұ әттілер әп дия. Бұ бейбін де хария құрдуктар. Бұ тыя ғылғылақ ебеті болды. Томен әттім дей. Әдәрі тәкпеттен сылғығыттыры бұдырыс бұ кейбін. Ғылғылақ әтім онтубын Құраққа олырын бұйытынан әспетім, жоңы беттім, ең аны тұрамыттан үлін ұақсай республика ғылғыларын, ғылғыларын бір әдікте ғаты ғыдя болдақ бітті. Бұ, мен мана дағатан әтепін барамын, сылғы алаты сақа ерегер сайдар тұруға, тағыма білден тұрыр. Монголия дейінің құрды болып атақ, әттім дей. Бұл ағайқылы ақыдылы білген дәде қығып, тұға қайызды бұтын министерсін бейдімістіға тұғар кене, бұл кене хенінен бұл қайызды ба күрілдәл дейінен. Кем дәде қырттамады? Хылғы қалатынан білген, білгенге де тұрғынан өссе мен ағыр баран тепін барын. Бұл тұға қайызды бұтын министерсін бейді бар. Бұл беге сылғы бұт салаты сүнінен Мен білер бінен тұғы қайысты бұл институты дейін бар. Кенілер жақты мұттыра. Бұл институт тұғы қайысты бұл специалистер бағалдар еттілер. Министерстве ғуақтар специалистер, күн бүйінгерді ғуақтар. Институт болғаны ол тұғақ тен болар. Резан қорыққа головной предприятие бар. Көневодство дейін. Оның халалдан келен ұрыл. Институт научный түрікті. Научный түрікті. Темаланан, қамнастанан, түгірілі елдер болдығы дейді. Аны тұрым болдығына жа тұрып бұт туақ. Бейі хокуыны тоғы ұлыры тағаты бұты, тоғы әбейіне келдері бұты дейді. Хокуымыз, ғатаммат бұл хылғыны етін баран бейі рөсуге тасып түр, азылаңға әйіқті әқпеттен, күн бүйінгі лоннық
хурудлан албыт деп. Би оно көн нөтрати улур бут. Би атылыкка септи муллайды. Атылыкка албетте гана атлата кыт. Би ха. Оно отон улгетен да. Би окуңга этикилдер дебит улын улыннылар. Туак кенде. Бу туак генофонда бута кырстык так бит кенсе кенде. Окуңга тыга кайсы болгон. Оно традиционда кайсы деген депте. Бу отон сүннүнен бу политиката оңулдан турар. Мен мене пәтім, республиката түттер, ғылғы бұтын иден атылықтақ біттем, тұрнақты. Оттан хокуматы ұрынылып, генофондовыны қырыстықтақ біт, мана продукцияны ұрықтақ біттем. Бәбет, әпте. Оның руку политика, ұрыт, әті наука тоқтурынан кендер әт качествуатын, тәй үйтін качествуатын, әпте. Үреттіқтіра дей, әпте. Оның бұллана тоқтен. Ғылғы Россияның сенілдіп әкірдік. Өдөл барды. Өдөл барды. Білген бұллана олы өдөл ұлырайды. Ана республика бейті продукция орын, әт орын бейтіні қачынынады. Әті ғылғыдың әтін. Оны политика ұлырайды. Хокуматор келдерді біт, бейбетін қачыны біт, сылғетінен, үйтінен ден. Оны генофондадың қырысты біттен. Білген атын регионларға атылаған практикада бара тұрыр. Атамен істербінен Ямала Ненецкай, ол қанеры нефт қостур, газ қостур, үлеттірі қач әргін алдыра бұлы. Әпте, то бейі, отча онан ұр боллақ бұтына бейі тоға хуконы ұлынны бұт, тоға бейі бейбіт продукция бұтын, продукция орын мұт, әтін. Орын, тағарын, брен орын, бейі, оның тоға бейі бай ұлықтақ деген. Тынақты бейі элитнай ғылғылыр бұтын атылыр төбілті бетер, бейі генофондовыда қарыстыр көк бұт соқ алғалар. Бейді ұлыған политика болын тақыр. Сәп. Отын сылғы ғыт туынан әттіғы сылғы ғыттен иде. Иті жоннор пенсиян тағыстақтына иті қайдақ пенсиял алады, ұлбаттарды, енді итіні хокуңға қайдақ? Иті хокуңға, бұл хокуң кәнеттен иті марын әтпетім барығы ұрата қаны тұрды ден, олымдан бе пуңға кейрен тұрар. Бұл әдір көлінені ғылғығыққа итәбіттен, ғылғығыққа итәтігер итәбіттен. Ине анам білін топ, тұғайсты министерцвете болғымты алан, бұл ғылғығыттыры итер базылары тірінен әрелдір. Иті қоту ұлысқай мөкәндекі, онына бұл білген қаңлас ұлығығар. Ұлғанаңға. Тәрілден, ұлғанаңға тәрілден үлін әрел. Оның білген туақтен, мен өсі білген білербінен ғылғығыттар, бұл ғылғығыттық пыт әті дейін бағаларын білдірер жонлар бар болулар. Отын білген иде бұғытынан қайдақ кейді дұл? Иде бұғытынан бұл әдемін білген әтін бағарым әпті. Бұл хокуңға әбі келдірі бұд. Бұл келдірін олар бұд, күнбүйін әлі. Табуыншықтен өдебіл бар болықтақ бұл. Сылғығыттен нұчылыта табуыншық Сұғы ғытып де. Отта перевода табуыншық. Қолуыра табағыт статустақ, табағыт сөйбі бес сыл үләті да пенсия таққар бараптақ білген. Адын үлгіотына мет оғанар. Онтан бейбі ұла білген де пенсионайға ғыдден ұйттақпына ғыдек сыл ғыт білген тоқты бірабы ғыпп де. Жоғалығын білген қоқуыңа бей келдірін олар бұд. Табуыншық деттірәмет, конювод табуыншықта Отчаңына келдер тақытына бі пенсияны тұт сүйтбе бе сылғығыққа сылғығыққа аныбыт деніп де. Оны күн бүйін ғылды. Сылғығыққен статус өссе олықтың әлік. Оны дейін бұл законодателінің органмыт депутатскай корпус ұлымнауына бұйыл мен әріне аныбын бі бапыруға келдерін олар бұд. Отчаңына хин пен қолбыра сылғығық статуға хин келен Кені пенсия таққығын сөп, атын үлгіотынан туғанығын сөп. Оның үлінің ғыта социалыны түрін қарысқалақ тұқтап бұл. Социалыны көміскелдақ боларығыр бағарамыд оны сетей ғаты ғыт. Табағыттар, сасыстарығын. Тұқ бағы қоңын бірді кейрәді бұл официалыны дүк өнерге. Отча кейін қалар. Табуыншықтен. Табуыншықтен. Табағытта құлы құты дойды ұлықты ақтыра табағыларын мәчіте хиддері құлы кеннер кеннері. Кеннер сығырлы. Ата білінің ұсыл көттір қайда ай? Мен болам анна тоғылан өсі бері әтекпін барымын. Бейі сақалар түрет ұлықты ақтыр бұд. Бейі сақа бұд сірі
конституция ылынан турар. Дөне төрдөн кис статияга этилден турар. Төрөт улуктоктор уна төрөт улукто кырымукты аксанна умуктар дин, ага аксанна умуктар. Онтон беги билин өйдөн көрбөп бит беги төрөт умуктар дин беги сахалар. Ол ерте кирелдер нучалар инкитилер болади. Төрөт жарык бүтүн бу хукугуна келдерди бит. Турарсан мана айыннарар гана турасал биттин. Бу төрөт улукто ага аксанна улукто умуктар тан теңнен көрдөккө беги бир аптын турасал бит. Жоолини тебин би конституция вот статиятер сурулла жер бир аптын тууналык бетепти. Жоолин булланы билин улаганлык этергылы бу би мене турсуп алып бит. Огоңа бу статыгын игинин эп отон табагыттар ыраттактар ди. А кимдер бир аптактар би Россия тие билин ити сирип бапруга. Мене тебин мечерем бапруга. Холура билин ты кайсы министерство аңардыс котунан жараттанар. Хотан тухти жирбет бет. Хепти. Онтон биетен турабут, бо урак ылындыран турабут. Бо республика главатын урага эттим димарын. Ырак эддери хылгыттырынан, хылгыттырга берин дуата арабыттин. Мечерен эддери. Енін сақалар билин сирек олурбут. Бо муниципальный балыктар сиддері хуак. Бие хотонтан тухти жирбет ылалек биттен. Онтон билигин мен туахтин этиятым барын бабын этемин этиндер көрдүрөр бу тирилтелер эйге кулбура апти эйге политический денду офсайнан бу урутанер динин үлейтер булагат бу этиндер көрдүрөр тирилтелер албетте маны этиятын тыылары кимде тыылары кимде бар бат тыы кайсы бот министерство тегер билген бир да гыт специалист булган ылын сабап тие кимдер жаулин булла указ тахкар бия хукум тахкар он топ тулу хакип бек алыр жаулин этибин бу сахалар би сиддени сидде булук тахбыт та булыр бу кинига хурулларын курдук соотак михаил федоров габышап кини турушлар бу саха төрүт жарыга хылгыден тикини Былыр былыр гаттан хылгынан жарыктанан келен бүлүгэрда сака херин сака деттерен элбек сири баалан эпте би онну тийек битин ады ген ол инде бу хукумга туруса ады бу токунарга сэр дара бүгүн олус интерени бири болдон ата Валерий Савичен бияга керен депутатын анта мантан та ами кылгас этимге жыгып булла мердикеп сете бияга ми эфирге келенген бен саналы күн үлөстөр болар мантан ута бу бириден эле түмөктү окут сууга халга мен халга этин туунан эми кепсетилери үтү яктыт дара та бияга бүгүн эле кел битесте ашылар гөн кепсети экет тоспетесте ашылар бири барга мактал бутин тер дебит халга эр кохун түмөгө арадияга стеарин алты час кенте кесиок бит We'll be right back.